Ad nuɣal ar terbaɛt n la JSK, ass-akini, aṭas isallen icudden ɣur-s, amezwaru deg-sen, akka tettwalim tteswira ar deffir-inu, d tirza i xedmen ɣer uxxam unṣib n la wilaya, le siège la wilaya, anda lwali n Tizi Uzzu yesteqbel-iten-id, donc yesmeḥsasen, bien sûr, iɣeblan n la JSK. Donc yerza ar dinna, akken d-tban di tteswira, yerza Yazid Yarican, c'est une délégation n la JSK, Yazid Yarican, akka tettwalim, akked diɣenni Ǧaɛfer Ayt Mulud, akka d-tettwalim, surfet-iyi, bɣiɣ akka ad kkseɣ la référence akini. Ǧaɛfer Ayt Mulud, yesbin-d Karim Ziani, Bouznad Kamal, donc le secrétaire général la JSK, Karim Ziani, directeur sportif, ma d Ayt Mulud Ǧaɛfer, akken teẓram, netta d aselway n CSA, u diɣenni membre du conseil d'administration n la JSK. Ma d Yazid Yarican, bien sûr, d aselway ajdid n la JSK. Donc, tirza-yakini neɣ asteqbel-agi i ten-id-yesteqbel lwali n Tizi Uzzu, confirme belli lḥala tura n la JSK, lḥala n la direction actuelle n Yazid Yarican, ad yili akkagi tnormaliser lɛalaqat-ines avec l'environnement, mbeɛd imi i d-yella umxaṣam akked la direction taqdimt n Crif Mellal. Donc, voilà, c'est, iban-d belli akkagi tura ad testabiliser en quelque sorte tarbaɛt, la direction tanemhalt n la JSK. D wagi i d asali, bien sûr, ɛla ḥsab un petit texte i d-xedmen ama di la JSK, ama di la wilaya. C'est un texte berk i d-yeqqaren belli lwali, il exprime son soutien à la JSK. Voilà, mais tura ttfaṣil d acu i hedren, mebla ccek ad hedren ɣef temsal n tedrimt, temsalt n unnar, ama annar umenzu n novembre, imma ad hedren fell-as, xaṭer lḥala-s teṣɛeb cwiya. Annar diɣen n Buxalfa, ma ad ifak, amek ara t-relansin, amek ara d-yili, ma d-yili kra, ur d-yeffiɣ ara pour le moment, ulac acu i d-nnan di la page officielle provisoire n la JSK, ur d-yeffiɣ wara, menɣir la photo i d-partajin, akked diɣenni d le texte akini i wen-nniɣ, nnan-d kan le wali, il apporte son soutien à la JSK. Nezmer d'ailleurs ad t-id-nefk le texte en entier akken t-nwala ɣer la page officielle n la JSK, u ad t-id-nwali diɣenni, si on arrive, axaṭer attan waqila la connexion teṣɛeb cwiya. Donc, nniɣ-awen, le texte il est court, mais yenna-d kan l'essentiel, d acu i d-yella. Tella-d temlilit, i lḥaqiqa, bɣan ad d-ilin, tella-d temlilit akini. La photo, akken qqaren, la photo, il suffit pour dire tout. Le texte n la JSK, d acu i d-nnan? Nnan-d lwali Uzzu, Monsieur Doumi Djilali, a reçu les dirigeants de la JS Kabylie, à leur tête Monsieur Yarichène Yazid, aujourd'hui au siège de la wilaya. Tout d'abord, Monsieur le Wali a souhaité pleine réussite à l'équipe de la JSK engagée en Coupe de Confédération et a assuré les dirigeants de son total soutien à l'équipe. D wakini i d awal i d-texdem, donc, la JSK di la page-ines officiel, provisoire, akken teẓram, mazal ur d-récupéra ara la page n la JSK yettwassnen, yessnen aṭas yemdanen. Ma deg winat, di la wilaya, xedmen-d un texte s taɛrabt, ma tebɣam ad t-id-nwali, le texte en arabe, d acu i d-yeqqar, ad t-id-nwali akkagi, ma nezmer ad t-id-nessali, ma nezmer ad t-id-nessali, je n'arrive pas. Surfet-iyi. Voilà. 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 Le texte, amek i d, d acu i d-yeqqar, surfet-iyi ad t-id-qeɛdeɣ. Et il faut gérer le technique. Voilà le texte, amek i d-yeffeɣ di la page officielle n la wilaya n Tizi Uzzu. Voilà, atta akka tt-id-tettwalim. Anda d-nnan belli lwali yesteqbel-d ass-akini n wass n ttlata, 12 tuber 2021, donc lwali Mass Djilali Doumi yesteqbel-d aselway n la JSK, Yazid Yarican, i d-yeddan yid-s Ǧaɛfer Ayt Mulud, رئيس النادي الهاوي, donc président du CSA, le secrétaire général de, donc, la JSK, Nadir Bouznad, akked anemhal n waddal, lmudir rriyaḍi, Karim Ziani, u iḥḍer-d ar tama-nsen unemhal n ilemẓiyen d waddal, donc le DJS, le directeur de la jeunesse et des sports n la wilaya. Yenna-d lmunasaba-yakini, lwali imenna, bien sûr, i le représentant n tmurt n Lezzayer di la compétition akini, la Coupe de la Confédération, bac ad tesɛu zzher, lḥeḍ, neɣ meḥsub ad terbeḥ, bien sûr, ara tt-issemlilen nettat akk d terbaɛt n Lmerruk. U diɣenni yettmenni ad d-tuɣal avec un résultat positif. Voilà d acu i d-tenna la wilaya. C'est presque le même texte, d acu kul yiwen amek, plus ou moins la wilaya tefka-d la précision, anwi d-iḥeḍren akkit ar tama n lwali, donc aselway n la JSK, le président du CSA, le directeur sportif, le secrétaire général n la JSK, s yismawen-nsen i ten-id-tefka, c'est bien la précision, on aurait voulu même di la page officielle n la JSK, ad ten-id-fken, dinna fkan kan isem uselway n la JSK. Voilà d acu i d-yellan ɣef temsalt-agi, mais plus de détails, bla ccek, imahat ad d-ffɣen deg wussan i d-iteddun, i les réactions, les responsables, ad d-yeḥkun d acu i nnan i lwali, d acu i sen-id-yerra, voilà.